hadomi malu bá. João kapítulu 15, versíkulu 12. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Iha uma, iha rai-laran, iha fatin ne'ebé de'it no iha rai-li'ur. Ha'u-nia dezeju loron ksolok ba ita-boot sira hotu. Ho domin grasa Maromak nian, hakonu iha ita-boot sira ida-idak ninia servisu. Iha momentu furak ida ohin, momentu kmanek ida ohin, husi Estúdiu Sentrál Bebora Dili, hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 303, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Tema prinsipál ba iha momentu ksolok ka loron istóriku ida-ne'e mak imi hadomi malu bá. São João, iha kapítulu 15, versíkulu 12. Ho tema interesante ka reflesoens ba loron ida ohin, ha'u hakarak lori hikas ita atu hateke fila ba ita-ninia kotuk, tinan 20 resin iha ita-ninia an, iha ita-ninia vida, hanesan sidadaun timoroan, hanesan povu no hanesan sarani ba rai ida-ne'e. Loron 30 fulan Agostu sai hanesan loron istóriku ida ba ita kreda Timor ninia fuan no ita timoroan hotu ninia istória. Loron ksolok ba karan moris liberdade ka ukun rasik an nian, ne'ebé Maromak haraik mai ita ba ita-ninia rain gratuitamente. Maromak fó liuhusi ita-ninia luta. Maromak fó husi ita-nia sakrifísiu, ita-ninia saran an. Hahú husi bebé hirak ne'ebé iha inan nia knotak, ba to'o aman ka avó sira ne'ebé la'o ho ain tonka, ka hirak ne'ebé labele la'o, maibé sira iha sira-ninia sentidu pertensa ba iha ita-nia rain, ba ita-nia nasaun, atu bele hetan soberania ida iha mundu. Belun doben sira hotu, liuhusi ita-ninia saran an, ita-nia sakrifísiu ida-ne'e, ita koko atu bele moris iha domin, unidade no fraternidade. Ho nune'e, iha povu rai ida-ne'e nian, hotu-hotu hamutuk atu bele deside destinu ba futuru ida ne'ebé di'ak timoroan nia jerasaun, timoroan ninia vida, timoroan ninia ksolok. Husi luta hirak-ne'e lori ita ba felisidade, ksolok loloos. Ho ksolok loloos ida-ne'e, Maromak, liuhusi Jesus Kristu nia Oan-Mane mesak, husu ita pelumenus bele hadomi malu bá iha momentu importante ida hanesan ohin. Belun doben sira, grasa vitória ida-ne'e nian hamoris ona, tubun ona, no delun ona iha ita povu timoroan nia fuan, iha ita-nia moris, iha ita-ninia rain. Halo kreda ida ne'ebé buras, halo rai ida ne'ebé naksulin ho domin Maromak nian. Ema la imajina atu buat hirak-ne'e akontese. Ba ema difisil, ba Maromak buat hotu fasil. Belun doben sira, espíritu ukun an ne'e nian lori ita sai husi ita-nia mukit. Espíritu ukun an ne'e nian sai ona ksolok ida ba ita, liuhusi ita-ninia asuwa'in sira otas ba otas, ita-nia beiala sira. Iha ona mehi ba ita-nia rain ida-ne'e atu ukun an. Tanba sira iha domin. Sira ninia karakter, sira ninia prinsípiu hakarak atu lori ba moris ida ne'ebé dignu, moris ida ne'ebé ksolok. Ho nune'e, vitória ida ne'ebé ita hamutuk luta hodi hetan ita-ninia ukun rasik an soberana, nasaun soberana, ne'ebé hanaran República Democrática de Timor-Leste. Ida-ne'e mak ita-nia mehi, ida-ne'e mak ita-ninia asuwa'in sira-nia mehi. Maibé, liuhusi sira-nia saran an, domin ida ne'ebé sira fó la konta ho sira-ninia sofrimentu. Ita konta ho sira-ninia mate, nu'udar vitória iha ita-ninia an. 30 de agosto sai loron ida ne'ebé importante, ksolok ida ba ita timoroan hotu. Husi ida-ne'e bele dehan ki'ik iha mundu nia matan, maibé boot iha mundu ninia fuan. Belun sarani doben sira, ukun-na'in sira, mai ita hamutuk, espíritu ukun rasik an nian husu buat ida de'it mai ita, liuliu ba ukun-na'in sira. Imi hadomi malu bá. Hanesan Jesus Kristu dehan ba ninia apóstolu na'in 12, imi hadomi malu bá. João, kapítulu 15, versíkulu 12. Konvite Jesus nian ne'e hatudu buat rua, unidade no fraternidade. Iha unidade hamosu ita maun-alin ka fraternidade. Husi unidade maun-alin ida-ne'e lori ita ba ksolok loloos. Ksolok ida-ne'e mak domin. Domin ida-ne'e la'ós ita ema nian de'it, maibé domin ida ne'ebé mai husi Maromak. Liuhusi domin no unidade, ita bele to'o ita-nia mehi mak hanaran felisidade ka ukun rasik an loloos. Rona malu, sai sasukat ida iha ita-nia an, atu bele dezenvolve domin ne'ebé Maromak kuda hela mai ita, domin ne'ebé Maromak kari hela ba ita, liuliu iha ita-nia rain. La iha domin, ita-nia rain sei labele hamriik mesak. Domin tanba ita fó ita-nia an, liuliu ita-nia maluk sira. Hanesan Jesus Kristu saran ninia an dala ida de'it ba mate i beibeik nafatin hanoin iha umanidade tomak ninia moris. Maluk doben sira, eskolante sira rona saida mak Jesus dehan, saida mak Jesus hanorin. Eskolante sira rona no halo tuir katak moris iha maun-alin, moris iha unidade, moris iha fraternidade. Ho rona malu ida-ne'e, milagre bele akontese iha sira-nia an. Ho paun fuan lima no ikan baluk rua, ho sira-nia rona malu bele fahe ba ema rihun resin bele han. Ho ikan baluk rua fahe ba ema rihun resin bele han. Maibé dala ruma kestaun boot no pergunta boot ida ba ita timoroan sira iha tempu ida hanesan ne'e. Paun, billones ba billones, dala ruma la to'o ba ita timoroan ne'ebé millaun ida resin. Paun billones ba billones, dala ruma la to'o. Karik paun ida-ne'e bele monu de'it iha dalan klaran. Belun doben sira, se ho paun ida billones ba billones fahe ba ema millaun ida resin la to'o, ita keta mehi atu paun ida-ne'e resin iha ita-nia an, ka resin atu fahe ba ema seluk. Jesus Kristu ho domin boot halo buat ne'ebé ki'ik, ho domin ida ne'ebé boot atu fó ba ema hotu atu bele hetan ksolok. La iha domin ida ne'ebé boot. Domin mak ida ne'ebé fó nia an tomak. Maluk doben sira, ho hirak ne'e hotu atu lori ita hakbesik an liután ba iha domin Maromak nian. Nu'udar livru Númerus aprezenta ba ita, ka hato'o ba ita, iha kapítulu 6, versíkulu 22 to'o 27. Ho domin ida-ne'e, Maromak haraik bensaun ba Israel. Ho domin ida-ne'e, Maromak haraik bensaun ba ita timoroan hotu. Maromak ninia bensaun ba ita atu hatudu ita-nia oin mamar ba malu. Hatudu ita-nia laran luak. Ita mós presiza hatudu ita-nia oin mamar ba malu. Presiza hatudu ita-nia domin, fidelidade ba Maromak. Ho buat hirak-ne'e akontese dala ida de'it iha ita-nia moris, wainhira ita sei viajen iha mundu ida-ne'e. Tanba ne'e, ouvintes, telespetadores no doben sarani sira, hamutuk atu ita bele tau domin. Hamutuk atu bele kesi domin ida-ne'e iha ita-nia an. Kuda domin ida ne'ebé Maromak fó mai ita liuhusi Jesus Kristu. Maromak tau hela sinál ba ita iha ita ida-idak ninia an, mak ita tenke hadomi malu. Ida-ne'e domin loloos ne'ebé Maromak nian fó ba ita. Tanba ne'e, iha liafuan hirak-ne'e, liuliu lori ita atu dehan, liuliu iha versíkulu 27 ne'e, aprezenta ba ita atu bele metin di'ak liután. Halakon tiha husi imi leet imi-nia hirus malu. Halakon tiha. Maromak dehan halakon tiha husi ita-nia leet hirus malu. Hirus malu hirak-ne'e la folin buat ida. Imi-nia laran nakali. Ho tempu sira agora laran nakali barbarak. Jesus Kristu ka Maromak haruka profeta hirak-ne'e atu bele fó hanoin hodi halakon ita-nia laran nakali. Imi-nia lian maka'as, lian hirak ne'ebé trata malu iha palku polítiku, ka iha fatin ne'ebé de'it normál, maibé keta halo atu ida-ne'e sai impedimentu ba ita-nia viajen ne'ebé ita la'o iha mundu ida-ne'e. Imi halakon tiha imi-nia laran aat, ka imi-nia aat tomak ne'ebé iha, Aat ne'ebé ita iha ne'e barak tebetebes, ita sura labele. Balun de'it ita bele hetan, balun de'it ita labele hetan. Maibé ita koko atu kontempla liuhusi ita-ninia reflesaun, liuhusi ita-ninia rekoñesimentu. Belun doben sira, imi buka fó laran di'ak ba malu. Maromak hakarak husu ida-ne'e ba ita, iha momentu sira ne'ebé ita hakat ba festa boot ne'ebé ita-nian. Maluk doben sira hotu, perdua malu, nu'udar Maromak perdua ita iha Kristu. Ida-ne'e mak ita bele haree iha São Paulo nia karta ba Éfezu, iha kapítulu 4, versíkulu 30, ba to'o iha kapítulu 5, versíkulu 2. Belun doben sira, imi buka hadomi malu di'ak liután, tanba Kristu hadomi ninia an saran ba mate. Jesus Kristu saran nia an ba mate. Nune'e mós erói sira saran sira-ninia an, haluhan sira-nia feen ho oan, haluhan sira-ninia moris-fatin, haluhan sira-ninia rikusoin, haluhan sira-ninia an rasik atu dedika sira-nia an ida-ne'e hakarak atu bele hetan liberdade ida ne'ebé totál. La iha tan ema seluk atu hatama nia kanuru tohar, ka atu impoin iha laran. Ita-nia espíritu ukun-an, liuhusi ita-ninia erói sira-ninia mehi mak ida-ne'e. Belun doben sira, tuir sasin São João nian, iha kapítulu 15, versíkulu 9 to'o 17, Jesus Kristu dehan, nu'udar Aman hadomi ha'u, nune'e mós ha'u hadomi imi. Aman hadomi ha'u, ha'u hadomi imi. Jesus Kristu nia liafuan atu lori ita la'o to'o iha ne'ebá. Ho domin ida ne'ebé Maromak fó ba nia, nia hatutan mai ita, no nia presiza husi ita mak ida-ne'e, atu ita hadomi malu. Se wainhira ita hadomi malu ona, buat hirak ne'ebé ita-nia mehi, ita sei bá to'o ka alkansa objetivu ne'ebé ita iha. Hamutuk atu bele haburas, hamutuk atu bele lori ksolok ida ne'ebé bele fó di'ak ba ema ida-idak ninia an. Ne'e mak ksolok loloos, domin ida ne'ebé Jesus Kristu hakarak fó. Imi hela iha ha'u-nia domin. Imi halo tuir ha'u-nia ukun-fuan sira. Imi hela iha ha'u-nia domin. Se ita la hela iha domin ida-ne'e, susar atu ita bele hetan domin ida loloos. Maibé se ita hela iha domin ida-ne'e, com certeza domin loloos ne'e mai ita ne'e la'o ho di'ak, lori ita la'o to'o rohan. Ukun-fuan loloos Jesus nian mak ne'e: imi hadomi malu nu'udar ha'u hadomi imi. Imi hadomi malu nu'udar ha'u hadomi imi. Ema ida labele hadomi liu fali tan nia belun ida saran ninia an ba ema seluk. Jesus Kristu lori ita atu bele la'o to'o iha ne'ebá. Ho nune'e, ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu, mensajen mai ita mak ida-ne'e: la'ós tan ona ita moris hanesan atan, maibé ita moris hanesan belun. Atan liu tiha ona, tinan 450 moris nu'udar atan. Tinan 24 hanesan mós atan, i moris iha persegisaun. Maibé Jesus Kristu hakarak lori roman ne'ebé loos, lori domin ne'ebé loos, atu ita moris la'ós hanesan atan, maibé hanesan belun. Se moris hanesan belun, moris iha unidade, moris iha fraternidade, no moris iha felisidade ida ne'ebé loloos. Tanba ne'e, ha'u fihir imi, no haruka imi atu bá fó fuan. Jesus Kristu nia liafuan ne'e ba eskolante sira, no mai ita timoroan hotu ne'ebé selebra loron 30 fulan Agostu, nu'udar loron kmanek ka karan vokasaun ida ba timoroan ninia independénsia. Ha'u haruka imi atu bá fó fuan. La'ós ha'u haruka imi atu bá tesi fuan. Katak fuan ne'ebé iha Timor, ita bá atu fó fuan liután ho grasa Maromak nian. Tanba ne'e, imi-nia fuan hela ba nafatin. Amen.